Цӕгат Ирыстон ӕмӕ паддзахадон райрӕзты корпораци ВЭБ-РФ-имӕ социалон-экономикон райрӕзты ӕмгуыстады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ раздӕры архайды фарстатыл дзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Дзуапдӕттӕг министртӕ радзырдтой паддзахадон корпорацийы профилон специалисттимӕ проекты фӕдыл куысты тыххӕй. Солиты Тариел куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуккаг агломерацийы гӕнӕн ис ӕмӕ баххӕссой горӕтаг электротранспорты комплексон модернизацийы федералон программӕмӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады дӕр дондзӕуӕн ӕмӕ хъармдӕттӕн системӕйы проекты райрӕзтыл куыст цӕуы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ахуырады къабазы республикӕ ВЭБ-РФ-имӕ бакусдзысты ног горӕты 1100 бынатимӕ скъолайы арӕзтады проектыл. Уымӕй уӕлдай ма ВЭБ-РФ-ы минӕвӕрттимӕ ныхас цыд егъау социалон проекты райрӕзтыл, се хсӕн Терчы былгӕрӕтты рацарӕзт Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмбырды ма ныхас цыд бӕстӕйы хицауад республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл цы мадзӕлттӕ снысан кодтой, уыдоныл. Программа социально-экономического развития нашей республики, куда вошел генплан Беслана и объекты пригородного Моздокского района. У нас по перечню 29,80, конечно, есть и хорошие результаты, много что сделано, но также еще остаются вопросы открытого типа по разработке проектно-сметной документации, по заявочной кампании, то есть целый комплекс мероприятий нам необходимо обсудить и принять решение.